Hello, jotono difor kaham ani Tripura sarangno hingke ani okra sakra rokno hingke jotono khulumung ya phalo ani sakla salai rokno jotono difor kaham ani subscriber rokno bo ani je support khai tongnai rokno bo hingke nok to kaham kwrwng tongna hina ang kha khlaio angbo kaham kwrwngno kono mate tongjago hingke obono twnui to nok nugui mankhana tani bagai ang tani bagai video khaina naitong nok to thumbnail nugui no sai mankhana obono nok naitong di video no saya sujara to video no paya sujara khe naitong di kesa video no khe skip takhai di hingke nog nainai di gam khiui hingke je nugjak hingke to kokkoroi je nugjai rokni bagoi se hingke onek to tabuk joto to sai mano Bangladesh o onek jagolok wngnai tongo hinui obono tabuk sini Bangladesh ni sini Tripura sarong ni nogorok wngthong 1G ni nogorok wngthong emon se tabuk jagolok wngnai tongo hingke oroni tabuk montri rok ganai Sheikh Hasina oroni montri ganai tabuk khalaima thangkha khalai thangoi tabuk iro jaga maya sini India ro sini Narendra Modi ni permission tabuk hapaikha bo kono mate hapaijago sini India ro hingke oroni Hindu rok ni matai rok no godon rok sabaijalaiyai onek to ta biberong to khe nogrok hugrok soglaioi emon sangatik khai tongkha hingke oroni chini Bangladesh ni Tripura sarao ta tongnani oshanti wngtongkha hingke nog nugui mankhana oroni montri rok se khalai thango hingke ba khalai thangkha hingke ba bongni montri porno yakhrai se khalai thangkha hingkha oroni manui khunui bongni je bujimani je baha kamani lalaikha pele tonglaikhai pele hingke nogo telangjalaikhai pele gorja gorja rok naidi nog nugui mankhana onek ta hingke naikhe bo munima kathok akhai bo ekdom wanama singsa naidi nog nugui mankhana fridge rok acid rok ta hingke acid hin sorry fan onek to bibinno manui khunui gorja gorja rok telang balaikha nogo hingkai emon jagolok emon bulai toklai guli rok koklai manui rok emon jagolok wngnai soka naidi hingke o jang Bangladesh ni borok rok India rok hamna bagoi emon jagolok khaisoka hingke toy o bo nokdag nugui manai hinai di toy o bo hazar hazar borok chini India rok balna bagoi emon khe borok faisoka o jang Bangladesh ni borok rok obono jaha to habya tui chini India ro naidi nog nugui hambai jo hingke nog nugui mankhana obono ang video no khaya hinui tongmani ekdom bakhaya sangmaya no ma khaikha video no hingke obono ang bo teiyamanini bagoi blog rok bo khaimaya tongkha hingke obono ang kaisa kok sana mujago chini Tripura raijo ni je gorja gorja montri mondol tongnai rok no hingke obono nog keha aro keha gam khe keha naikani keha khairokjadi ang nongno request khaijago hingke obono nog bo khairui tongo khairui to topung khairaimani bisingo aro keha karak khe mane jemon jahate e jang ni borok mane o jang ni borok mane jemon faimaya tui chini Tripura raijak o Bangladesh ni borok rok faimaya tui hammaya tui khe keha nog keha gam khe akhai aro keha naikani keha khairokjadi obono request ani hingke chini Tripura sarok joto gam kwrwng tongbai tong hingke chini Tripura sarok ayoklok thong hingke obono ani video je nai tongnai rok bo jotono ta hingke khabai khokbai ang hambaimung marogo onek ano support khai tongnai rok no hingke ani video nai tongnai rok no hingke obono ani je ang tini video khaimani no chajagya tongo hingke keha ni keha ani video khaimani chaya rok tongo hingke keha chaya no nafatokjadi please chini Tripura sarok hingke obono video no share khailai di joto ta hingke nuklai tong silai tong hingke chini Tripura sarok kaisa bai kaisa chwng kathalai tongdi hingke obono kha baksa khe hingke jotono hambai tini ni video asuk nung sini next video o malai lainai jotono hambai asuk nungkha tini ni video o.